Ah, mais fille. Attends, on va lui verser un peu d'eau Où? sur la serviette. Comme ça, le poil il pompe doucement et elle est un peu plus fraîche. Est-ce que les seaux d'eau sont Ça bien? y est, je viens de les Est-ce changer. qu'elle a bu hein? Je viens de les changer et ce soir il faut leur mettre le truc là pour déshydrater dedans. Mais que pour elle. Non, vas-y pour tous. Ah bon, c'est pas grave. Et comment on fait pour elle? Fais-la mettre debout, voilà, c'est bien. Mets-la ferme. Voilà. Ça ne dérange pas. Hein. Après, si elle se couche, on peut lui faire sous le ventre, peut-être. Parce que le ventre, c'est important. Eh, vite là-dessus. Allez, Non, bouge pas, Fifi. Allez, mouille-lui le ventre, là. ah, c'est pas vrai, elle a dit avec la serviette. Ah, pas trop, c'est pas un choc thermique. Ah, mais non, l'eau, elle n'est pas glaciale non plus. Ah, bah, il est trempé là. Voilà. Elle va se coucher Est-ce dans qu'on la terre. peut la coucher pour lui faire un peu sous le ventre et comme ça, après, elle est tranquille? Mais oui, là-dessous, regarde, touche Non, mais avec la vas-y, serviette. fais-la